Zogam hi ka khankhiatna Zolei, ka zuapa Zomi hi, ka sakmin zong Zo sakmin, pui hel lo Zomi hing, Zomi a ding si ngam, Zomi a ding zai thasan a lungciang. Tua na pupa sasa Zolei, ka gam Zogam, ka inn Zo inn, mi gam mi lei hi kei, keima nei sa hi, singdang khuam bang luah ding phal keng. Zogam hong pal ni ciang, lungdei li bang cing ding, singdang gam lei eng lo, nunnop va bang lam khawm ding. Zo von tawi lungkihual, diamdiam in pang khawm leng, bak bang lunta nun bang nuam e Zogam. Tua na pupa sasa Zolei, ka gam Zogam, ka inn Zo inn, mi gam mi lei hi kei, keima nei sa hi, singdang khuam bang luah ding phal keng. Zogam hong pal ni ciang, lungdei li bang cing ding, singdang gam lei eng lo, nunnop va bang lam khawm ding. Zo von tawi lungkihual, diamdiam in pang khawm leng, bak bang lunta nun bang nuam e Zogam. Tua na pupa sasa Zolei, ka gam Zogam, ka inn Zo inn, mi gam mi lei hi kei, keima nei sa hi, singdang khuam bang luah ding phal keng. Singdang khuam bang luah ding phal keng. Hello. Hello, leitung buppi a om i le ngaih Zomi mipite. Tuni tak October 27, 2024, US gam Central Standard Time nai 9 pawl in ah hiah We Love Zomi Media panin ah i vekpi in i dam kim tek hiam ci-in ah ong muak masa ing ah. Kei We Love Zomi USA Media panin ah Director Thomas Thang Than Tuang hi ing ah, tuni takin a diakin ah i Zomipihte sungah i buaipih le i kitelsiam lohnate ahi thei zah in ah We Love Zomi Media panin ah a thulu dingin ah bang hangin Zomite in Zogam ah CNF te kideih lo hiam cih thulu tawh hun tomno khat thu ong hawmsawn nuam ing ah, thuman thudikte gen ding hang a, thu kician mahmah in ah thu laigilte ei unau sung ki-it nading gen i hih manin ah a kuamah peuh in ah hong share sak tek un la, a tampipi in ah like te share te nong piaksak le a masa in hong thum nuam ing. Hi in ah We Love Zomi pen Zomite bit nading, Zomite ki-it nading, kipumkhat nading hi thei zah in ah kipawlna tuamtuam tawh kipawl in ah tua ciang kiding khawm in ah thu bek hi lo, sum le pai, sum tha pai tha tawh ama a pangkhawm kipawlna ahihna dungzui in ah hih USA panin ah Zogam ah galtaite hi zong ah, Zogam a ding mapangte hi zong ah, tua kipan tawm lo in ah kum tampi tak ma pang khinte hi cih tua hong pulak nuam masa ing in ah, hih We Love Zomi ah tampipi member nong lut theih nading uh leh sum le pai ahih leh hih We Love Zomi tawh a ding khawm ahi Zomi Development Fund Committee te in ah tu laitakin ah Saturday sial in ah fund zong ahi tak ciang tua tengah direct in a pia nuamte in na pia un, We Love Zomi tung nong pia leh amaute tungah tung veve ding hi. Ahi zongin ah direct in ah ZDF ah na pia un, Zomi Women Power te hi zongin ah, ZDF hi zongin ah a tuamtuam kipawlnate a kiding khawm hi. Tua ahih manin ah We Love Zomi ah pen member hong lut un, tampipi nong lut uh leh i gam i lei hong hoih khit ciang zong i gam i minamte i mipihte khantoh nading in ah gia bangin ah a zun ding kipawlna hi cih tua hong pulak nuam ing. Tu in ah i thulu ah i pai ding tak ciang ah bang hangin ah Chin National Front te, CNF te bang hangin ah Zogam Zolei Tedim Tonzang kideih lo hiam cih thulu i pai ma in ah, hihte pen kuaten deih lo a, bang hangin ah kuaten deih hiam cihte gen to ding i tak ciang hoih takin ah limtak man na ngaihsut un, kuamah kimuhdahna ki-etsatna awkaih tawh ahi zongin ah khua le tui tawh beh le phung tawh kideidanna om lo in ah, i biak Pasian mai-ah Pasian thu um tek, nipi ni sial in ah biakpiakna a pai tek, a pia a bia a pai tek hi tak ciangin ah a limtakin ah telkheh tak hong gen hi. A diakin ah hih CNF te pen 2000, hi lo, 1988 Kawlgam buai khit tak ciangin ah hong pat uh hi a, tua hong pat laitak un ah zong Chin State bup a om khanglam saklam, tua ciangin ah Chin State laizang lam ahi zongin ah nisuah le tum ah i vekpi in kihel in ah zong tangmi dan khat in ah a kiphutkhia kipawlna hi ta se mah leh i theihsa mah bangin ah i sanggam Khalkha le a diakin ah Thantlang lamte in ah tang a tuan a ei mi, ei Zomite pen biakna sungah ZBC ah hong khenkham uh a, ngah panmun a kipan a tuamtuam meh nading teng, i ngah theih nading teng hong heikhiatsak un ah, tua ciangin ah ka gen zel mah bangin ah UN gambel phattuam nading ngahnate ah zong Malaysia khawngah ei mi minte lut nadingah amaute na lut in ah cikza lo takin ah hong hih khat ciangin ah ei bek hi lo, Mali bangah tua bang kong gen ciang ei Zomite pen mite tawh kithuah thei lo, kipawl thei lo, namneu lungsim ci-a a paupaute in ah limtak na ngan Malaysia ei Zomite bek hi lo a kinaipih mahmah Pau le Ham campaign kul lo a kisang thei sanggam Falamte zong CRC nuai-ah na om zo tuan lo, tua zah khat in ah khanglam teng le ei lam ah zong pawlkhatte Tedim community ahi zong Tonzang lam ci ahi zong tua ciang Zo, UZO, MZO, Malaysia Zo organization te zong a tua Khalkha le Thantlang te makaihna vompi sahawmna CRC ah om zo tuan lo in ah ACR ah Alliance Chin Refugee Committee ah na om veve uh cih dan hi in ah a tawntungin amaute in ah i biakna sung hi ta leh gambel vai, kumpi nasep vai na khempeuh ah ei Zomite Khalkha ulian i hih tak ciang ei kithukhualsak in ah kuamah deidal lo in ah amau lam le ei lamte puah kim hi napi in ah amau lamte hong hih tak ciangin ah ei pen tua pan ah CNF sung nangawn ah zong kei theih khop in ah Thomas Thangno te ciangin ah General Bu Chok ciang khawng na len in ah, tua ciangin ah tuamtuam panmun tawh aisa lo ngek zol in ah hong zol un ah, hong piak uh tak ciang saguh bawk hong pia un ah tua bang tawh om tak ciangin ah a kuamah peuh i om thei le dena i gen bangmah in ah tawngpai lam a khem zawh uh nih le khat panmun deih teng Vice President khawng in ah a om leh cih loh tua lo teng peuh a tamzaw Thantlang le Khalkhate vive na hi in ah i sanggam Pu No Than Kap, Sagaing te a Chin Yi Ya Wen Yi a mekuang a luipa tua pa nangawn zong a hah ding a a delh uh Zangkong a hong taisuk in ah a len wen in ah tua ban ah hong om cih khawng pen tangthu zong hi nai lo, zan mah thu hi in ah, tua bangin ah CNF te pen Zogam bup a om te i phattuam nading teng khak in ah huhna khat peuh om le amau na dawh in ah ei a dangte hong pia lo in ah vompi sahawm bek tham lo in ah saguh bawk kheuh ding pek a hong zat uh hi in ah amau kinampisak in ah tua teng tawh a om cih lam pen kuamah peuh in ah i theih ding leh tua ciangin ah Ei Zomite sung pan a, Tedim Tonzang sung pan a, a diakin a kuaman a thusian na gen, na ngaihsun kei un, ka mel theihte, Mali tal hi tengah i lawm le gual kuamah tena na dang ngaihsut kei un la. Bang hangin CNF te Zogam a kideih lo? A hiang pawlkhat ten bang hangin deih hiam cih i et tak ciangin ah, tua kong gen man ah CNF ci a, a CNF kipawlna kideih lo hi lo hi. Lemtakin na ngai un. Tua ciangin ah Chinte ci a Falam Khalkha le, hi lo, Thantlang le Khalkhate a mi a kipumhuat hi lo hi. I unau sanggam mah hi. Kimawl khawm thei hi hang, om khawm thei, kei bang Mali ka khawm lai-in ah sum bawl khawm thei, a nuai lamah a puaisa khawng, mi thil a thei lali kisem khawm thei hi. Nopna dahna han vaite khawngah vai kihawm thei hi. Ahi zong hamphatna, mipi tangpi hamphatna dingte amau eite bangin ah a policy um aw. Ei a Falam, hi lo, a Khalkha le Thantlangte i lai le pau teng pen Chin State a council kua tengin ah thei ding cih khawng, amau ngeinate va zuihpih ding cih khawng le amau bek pen kipimuhsak ding, Kawlte kam kawm leng lumiuci wada nei uh ei tak cianga i kikholhna khempeuh amau ngeina pen Chin State i tang, ai tanga zang nuam den un a, tua bang a om det kei tak cianga amau tua bang lungsim a neih man uh a kideih lo hi na. A mi a kimudah lo, a CNF kipawlna zong kimudah lo. A hiangah amau CNF te policy ah hih Falamte zong, Tedim Tonzang lam ahi zong, Tawngpai lamte ahi zongin ah ei khut nuai a koih ding, i kipawlna sungah i hel le khat le nih hel dingin ah thu neisak thei lo dingin ah i cih bangbang mangsak dingin ah tua hong kihel nu hong kihel pa pen amah le a innkuan khamkhop ding pen a dang Tedim Tonzang mipih ta ding om lo, omsak lo ding cih amau i hanciamna a policy uh kimudah hi, a kideih lo hi cih Zomi Zosuan Zotaten nakpi tak i theih ding tua a masa in hong pulak nuam ing. Tua hi na, gentehna in ah 2010 to 2015 democracy a tu i hong i ngah lai in ah U Hong Ngai in ah Chief Minister Chin State hong sep laitakin ah Tedim khuapi a dingin ah DC district khayai i nget laitakin ah, ei pen qualify mahmah, ka gen zel mah bang ah Khalkha le Thantlang myone township nih kigawm pen Tedim township i population sang tawm zaw lai uh hi. Ahi zongin ah tua Tedim ten ngen in ah a ngen lo Khalkha ten ah pyine hlutdaw ah district khayai myudaw la ngah, pyine myudaw la ngah cih bangin ah vompi sa hawm a hong hawm. Tua khit tak ciangin ah 2015 pan 2020 kum 5 sung NLD in hong len leuleu Lian Luai in ah Falam khayai pan a Tedim khayai a i ngah nadingin ah ka dam laisiah, wunyichok ka hih laisiah hong pia kei ning ci leuleu. Tua pen ei mi sungah Zosuan Zotate sungah i zahtak penpen Bishop Felix Lian Khen Thang in ah 2023 maw, tua kum thak thupuakna gen ngiat ahi ve. I deih loh penpen Ma-A-La in ah Tedim district hong piak ahi sese hang i deih mahmah kumpi, mipi i kumpi i neih kum 10 sungin i ngah zawh loh Tedim DC pen nei ta i tak ciang lungdam huai hi ci kum thak thupuak a hong puak nuam ahi ve. Tua pen Bishop pa in ah kei gen bang len a gen lo hang hih Khalkha Thantlang Falam te in ah vompi sa hawm a hawm in ah a mi i lipin tamzaw in ah i khua in ah lianzaw ta se leh hong piak kum 10 sungah i nget hong piak lo uh pen a kilipkhap mahmah ngongtat Ma-A-La in hong piak ciangin ah lungdam huai hi a cih pen a Ma-A-La thauhkhan hi zenzen lo in ah tua Chin i cih pawite in ah hong piang i khantoh ding khayai mi level in om le hang i khantoh nading teng hong khaktanna uh Bishop pan na nak theih lo mahmah in amah siampite siampi hihna khat tawh kidawm takah hong pau hi in ah Ma-A-La hong piak pen deih masa lo mah ding hi. Ahi zongin ah Ma-A-La sang a hoih zaw kumpi ten kum 10 a sepsun kipia lo hi tak ciang cih bangin ah kong gen nopna bulpi in ah CNF kimudah lo, Chin a kicite kimudah lo, pawite zong kimudah lo. Ahi hang ei Zomite hong nen nopna le hong nen niam nopna le i hamphat nading teng a lak guk uh le sa uh le mailam ah zong i khantoh nading teng hong khak nuam bang om hiam cih leh Chin State bup a budget te lakah za ah 70 tang pen Falam tawh Khalkha tawh Thantlang tawh hawm un ah a dang 30 teng pen a dang myone guk teng khawng hong hawmsak uh. Tu laitak Khalkha kumpi nasemte na dong le se, a sem ngeite dong le se. Tua bang liangah hong bawlte uh pen hih i Bishop pan la thei. Tuni-in ah nautang ei Zomi Zotate in i theih huai kul hi. Tuni-in ah CNF te nuai a a om kha PDA te i hi zongin ah, CDF Tonzang i hi zong, CDM Season i hi zongin ah, CNF te i constitution and bylaw ah za ah 27 le point something pen CNF ten panmun la ding cih himhim pen i muhdah mahmah galkap ngongtatte i 2008 constitution sangin ah suk zaw lai hi. Tua hi in ah amau sungah a kihel CDF Tonzang panin makaite i hi zongin ah, PDA te i hi zongin ah, CDM CN te i hi zongin, i makaite in ah panmun khat le nih, 10 ah khat le nih hong pia dingin, a dang sagih le giat teng amau la dingin ah, no a kihel kha makaite i inn sung le na khua ciang uh, beh le phung sung ciang muinam ne kha mah ni. A hiang khuano ah i lampite, i zatote, i sangte hong ban zo lo ding uh a, tua bang hong bawl ding uh cih amau i policy pen a kideih lo hi. Tua hi tak ciangin ah, tua ahih manin ah, ei mite in ah tua bangin ah CNF te pen a kipum huat le a kipum deih lo hi lo in ah, tua bangin ah amau i policy teng kideih lo hi, amau i policy teng a kihua hi cih pen i theih ding hi. Tua khit ciangin ah a deih lo deuh teng le tu laitak ah a kipawlkhawm teng pen thusianna sang keu la hong gen ning in ah, kua teng in ah CNF te deih a, kua teng kipawl thei hiam cih leh, CNF te in ah tua ka gen a nawk ngei lohna teng ahi, Sihzang kual ahi zongin ah, Zo kual ahi zong, Tedim lam ah Khuano kual teng, tua ciangin ah Tonzang ah Zo kual teng ah, Tuisawng kual teng ah CNF ten siah hong dong ngei lo, mi hong that ngei lo, akhai hong dong ngei lo, puata hong kai ngei lo hi. Tua teng in ah CNF te i ngongtatna thuak ngei lo hi. Ahi zongin ah CNF te ngongtatna a thuak pen Tonzang gun gal lam Malkual teng ahi zongin ah, Tedim le Tonsim tawh gamgi lam, Tungzang, Tuithang, Saizang cih khawng te in ah thuak ahih manin tua teng in ah, leitung a bei dong in ah na a saknate, CNF te hang a tagah lubawk tampi tak om, CNF te hang a pa nei lo tampi tak om, tua ciang u le nau a sup lo om, tua teng in ah na a kisa hi in ah, a mawkmawk in ah Pasian i bia ta dong in ah, hih bang a i pu i pate hong thahsak a, tual hong that a, mawh nei lo pipi singdawn khawng ah hong khaisak a, i hausate, gentehna in ah, sanggam Tungzangte bang na dong le cin za a tamzaw, za a za phial in ah CNF te deih lo ding, bang hang hiam cih leh a bawlsiatna tawh a hausapa tawh mipil misiam mi tei mahmah, tua zah khat in ah Saizang hausapa te nih vei thum vei kuan in ah a thahnate uh i ngaihsut tak ciangin ah thukhen theih nading tampi tak om hi napi in tua bang a liphap loh tak a hong bawlnate uh le tua ciangin ah antang tuibuk neih lo pipi a, akhai dong a vokte, bawngte phal le phal loh thu hi lo in ah, tua ciang i pastor te hong vuaksak uh tak ciang a, tua teng in kilipkhap in kideih lo a, amaute a kisang zo lo hi. Ahi zongin ah den a ka cih, i Khuano kual ahi zong, i Sihzang kual ahi zong, tua ciang i Zo kualte ah amaute tua bang a hong gamtat ngei le cia tua teng in tu laite a pawl thei i suak hi. Kitelkhialh ding dong hi lo. Ahi hangin ah khat le khat Kawlte kam kawm leng kuchin sa te a maw, hih bang a a thuak i sanggamte, i Zo suanpih, i Zo mipihte in ah na sa lo mahmah i cia hihte i bawl constitution zong mah a lah ngongtat pai constitution pen za a 25 galkapte in mun la ding cih hi napi in ah CNF te i Chinland Council i constitution pen za a 27 val in ah CNF te in la lai leh tua ciangin ah tu laitakin ah Tonzang CDF Tonzang pan zong Pu Zo Mung Mung te bang a Chinland Council a lut in ah, Kawlgam bup hong kikhel hi mah le dong, myone township level ah panmun neu khat i ngah leh tua ciang hi in ah i khua i tui phattuam nading, muinam khat le nih ciang i ngah nading ciang bek hi in, tangpi in ah Tonzang gam bup i phattuam nading pen i lawmte in ah hong hawm zo lo ding, saguh bawk hong khiat ding uh, no a makai zaw deuhte in ah tua saguh bawk kheuh ding, mipi in ah tua saguh tui huan ta leh gilvah lo ding, gilkial ding cihna hi in ah, tua hangin ah CNF te pen a mi kimudah lo, a kipawlna uh zong kimudah hi lo, galbawl a zong a kibawl a bawl nuam lo, amau gamah om hithiat dingin tun amau i deihna bang a cing hi leh Kawlgam bup bang kikhel hi, NUG bangin ah central government hong form up zo lian uh hi leh pen CNF te in ah Tedim Tonzang a sang khawng ah amau Laiholh hong sinsak dingin ah, amau ngeinate hong sinsak ding, ei pen cimang ding ah hong bawl sawm uh na hi lel in ah, tua ciangciang a thei teng in ah tua bangin ah kisang zo lo hi. A taktakin zong gam le lei mi vei taktak uh leh amau Thantlang le Khalkha gamte ah kuaman ZRA hi ta leh a dangdang hiamtawite in ah ne va cawn ngei lo hi. Tuni in ah Ma-a-la deih lo ci-in ah Tonzang ah a CNF le a pawlte hiamtawi 18 in ah Tonzang ah ngongtatte a hawlkhiat zawh khit ciangin ah amau hong om in ah mi tampi ci mai ni hiah, sanggam Zoland Media panin zong kisiang gen mai leng, sister pawlkhat in Tonzang pen လွတ်မြောက်နယ်မြေ hi, bang hangin ah sim kik ding hiam, ngongtat buluhte om nawn lo hi a ci hangin ah Tonzang pen bang hangin ah hih CNF khutnuai ah a Zo, Pu Zo Mung Mung kihemkhia nuam hi lo. Pu Zo Mung Mung pen PDF Zoland tawh kizom lel leh kimuhdah nading om lo. ZRA in do kei ei ci-in ah om le zong kimuhna huan nading mahmah om lo. Ahi hangin ah amah kimudaih lo, amah a kihuai lo. Amah tawh awkaih a kibang Zo kual a, a Zo a kici khempeuh zong kimudaih hi tuan lo. CNF te khut zat a om in, CNF te khutnuai a na sem in ah, CNF te policy zuih sawm ahih ciang tua kideih lo hi lel in ah, a mi a ki-it in, ahi hang a mu a policy kideih lo hi. Tua ciangin ah hih bangin ah Tonzang လွတ်မြောက်နယ်မြေ hi ta zel leh Tonzang pan a galtai teng Tonzang a ciah ziahziah ding a, tua ciangin ah Tedim khawngte zong Ma-a-la i ngongtat galkap buluhte i khutnuai a om sangin ah Tonzang ah zuan in ah a kiciah ding kim lai pen tu in ah kuaman delh ngam lo hi. Bang hang hiam cih leh CNF te khut sungah a ki-om nuam lo hi. Tua ciang mi khemsa in om kei ni. Tua khit ciangin ah a kuamah peuh media ten zong, i hi zong, mimal i hi zong, kipawlna tuamtuam ah tu laitakin ah Mualkawi le Nakzang kikal a kido kikapnate zong Zo gal cih bang, ahi zong Pawi gal cih bang hi zenzen lo in ah CNF le ZRA te kido hi. ZRA te in ah, Zomite in ah CNF te pen Zogam ah omsak nuam lo ahih ciangin ah amau policy in ah i minam hong mangsak nuam in ah ei khat le khat tun PDA te zong, CDMC te zong, ZRA te zong, CDF Tonzang te zong, tua teng hong sutuah in ah i ciman nading a, amau ukna, amau lai, amau paute, amau ngeinate Tonzang Tedim ah a kisin nading a, ei teng amau tatsiatna a thuak kha lo teng aisa lo ngek a hong zol in ah, a thuak teng pen hong haibawl in ah, tua teng amau tha tawh hiamtawi 18, kipawlna 18 le dollar teng 10 tawh mi tha 700 tawh Tonzang ah hong kahtohna uh pen tua hang a hong lawm, hong nawmvalh nuam uh ahih man hi in ah thei taktak le hang. Tuni in ah ZRA ten zong, Zomi galkap ten zong CNF te lian cik man lel ngei lo hi. Ei le ei kido ding ci leh i galvan amau ah a tamzaw kha kilel lo hi. Tua a kihep, a kinauhsoh den keina pen a kipawlpih sungah CDF Tonzang mah na om, CDMC Zen mah na om, tua ciang PDA mah na om ahih tak ciang ei le ei tawh hong pankhop uh tak ciang kinung kik bek hi in ah CNF te lian tawh kikapkap pen tamveipi i theihsa mah bang in ah Muallum khawng zong kikap a, amau ei khat le nih i sihsa mah amau a si tamzaw den hi. Tua khit ciangin ah tutung tunai a thupiang bang ah zong Mualkawi le Nakzang kikal a kikapnate zong ZRA panin ah gam le minam a ding hong nusiat i sanggamte thum hi. Mi tampi takin ah sawm val hi, tua ci tua ci mawtaw nih cih khawng zuau bekbek hi. Genpu fek a khawng hi kha na khempeuh a mawkna hi a zuau kiphuahna bekbek hi in ah kuaman up ding om lo hi. Tua hi tak ciangin ah hih CNF te pen a kimawng uh dai lo, a policy uh hi lo hangin ah a kideih lo bek hi. Tuate khutnuai a nasemte pen minam khat i hi zongin ah khut i kikhelh khakna pen CNF te tawh nong kipawl man uh hi. I kam zong kibang kikeuh lo. Hih ta beh khat phung khat teng bang hang a kitalsik ding hiam? Tuni in ah a hun om lai in ah saguh vawk kheuh ding hiam? Satak a limci i neih, i duh leh ei unau Zosuan teng Tedim Tonzang gam a om teng pen bang hangin ah i gam ah mite vompi sahawm in hawmsak ding hiam? Den a Bishop Pu Felix Lian Khen Thang in ah a gen bangmah in ah mite hong nuainep lam pen thei lo mahmah in siampite siampi ahihna tawh kizui a thunem tawh a i DC ngah nuam mahmah a cihte ngaihsun in om le hang. Tuni in ah Tonzang zong လွတ်မြောက်နယ်မြေ a ci liangte zong Tonzang ah i om ngei loh man a Tonzang ah kuamah Sim le Zo ahi zong, Tedim ahi zong, Zomi zong kuamah kideidan lo, tanga tuana ki-om khawm ding miang kuamah a kihua cih zong om lo. Ahi zongin ah hih bangin CNF te khut nuai-ah i om liang ding a, zalam ciang amau i policy nuai-ah i pau i hamte ahi zongin ah, tua ciang i laite amau lai-ah i zuih liang ding leh i unau khat nangawn hiamtawi a tua banga sisan naisan kisuah dingin ah i kiphal loh manah a kiding hi in ah, tuni in ah a diakin ah hih CNF te in ah Zogam ah mun hong luah nop uh tak ciangin ah ei amau gam ah va kihih ngei lo napi in khat le nih in ah amau khut sung panin ah phattuamna, aituamna ngah nopna tawh kizui in ah Kawlgam နွေဦးတော်လှန်ရေး paulap, Spring Revolution paulap in ah, CNF te tawh kipawl in ah hih bangin ah i hangin ah tun Tonzang bangah CNF te khut nuai a tung hi. Ahi zongin ah CNF te bekbek in hong do hi leh Zomi galkapte in ah zo mahmah ding. Tua khit ciang CDF Tonzang bek hi leh zong Tonzang la zo tuan lo. Ahi zongin ah tua ban a sam a tan in amau ei unaute hong sutuan, Hualngote cih bang tawh hong sutuan i kitelkhialhna dang hi in ah tun Tonzang i om hangin ah Tonzang bangmah zato aw sang aw bangmah ran zo tuan lo. A taktakin ah ngaihsun siam leng, Tonzang sold out lai in ah, picing takin hi leng i bana i ngah sum teng 3000 khawng bang tuate hoih takin ah siman khan koi bawlna sangte zatote hi leng a lem ni pawlkhatte in lah, လွတ်မြောက်နယ်မြေ ci, လွတ်မြောက်နယ်မြေ Tonzang pen khuapi dang tawh kibang lo in ah, Tedimte bang lo in ah za ah 70, 70% pen kumpi nasep tawh Tonzang pen a nungta hi in ah tun sang la kihong lo, zato la kihong lo, zum teng a kikhak ciang Tonzang kuamah a teng zo nawn lo ding hi ta. In ah pawlkhatte in nidang in ah thu ka gen tak ciang ah sing a zung phuk lo in ah hih ngongtat ma a lah, hih galkap kumpi a ngongtat pen a bul pan i lok kei leh a hiang i phuk tawh Kawlgam kikhel zo lo ding ka cih laitakin ah hong zahpih tampi tak om hi. Tu in ah Tonzang a kisold out hangin ah Tonzang a အုပ်ချုပ်ရေး ယန္တရားte a le theih nading, bante a le theih nading in ah NUG in Naypyidaw ah centralization mate, ဗဟိုအစိုးရ phuan zo nai lo ahih tak Tonzang i lak pen mipite i sum hi. Inn kisia hi, lo kisia hi. Tua khit tak ciang Tedim zong kihanciam hi. Tedim zong mipi galkapte in hanciam mah. Hong la zo le zong ki, la zo mah leng zong tu in ah inn kihal in ah mipi galkapte in inn hal lo hi. Dik hi. Ahi zongin ah mipi galkapte hong kap manin ah hih galkap ngongtatte in ah inn hong hal manin ah kua kisum hiam, mipite kisum ta hi. Tua a kihal, i supna teng hong loh dingin ah NUG government pen Kawlgam sungah om nai lo mawk hi. Tua hi tak ciang ah thunung thuma khinkhai dingin ah a bul a i lot masiah pen ei state i mualdawn a khua khat khua nih i sold out hangin ah mipite adingin ah pongman a nuntak nading uh a lepat theih nadingin ah en central government nei nai lo i tak ciang tua pen a mawk nai. Tua i tak ciang ah nidang a hong zahpihpihte in hih ma a la le galkapte a bul pan i lot zok masiah a dawn lama khua khat khua nih i neih pen i zawh pen khiatna om lo. Mipite cimawh zaw hi ci. Tua hong gen ning in ah tua tawh kizui in ah, mipite i mit a kihon nadingin ah Zomite limtak na ngai un la. Kawlgam နိုင်ငံရေး pen i theih loh luat manin ah media khawng panin ah i ut ut in i ciak kha. Tu in ah a taktak in ah NUG te bangin ah, U Liante bangin ah, hong dong kha hi leh ka gen nop mahmah thu in ah, nong zahpih phial lo zongin ah hih US kawmkawm ah huhna ngen in ah NUG a minister te hong kitap vak sang un ah kimnai a ei Kawlgam နိုင်ငံရေး maw, gam thu hong len mahmah hi. India le Sen kumpite na lungkimsak mahmah zaw le uh. USA in direct a Kawlgam pen hong let theih nadingin ah USA te in ah investment tam nei het lo in ah, USA te in ah tam nei, Kawlgam ah tam nei lo ciang hong laina lo hi. Ahi a hong laina mahmah hi. India le Sen te na mai et zaw le uh. Daw Zin Ma Aung te zong, U Aung Kyi Nyunt te zong in ah, NUG U Lian teng in ah, tua hi leh Kawlgam pen hong kikhel baih mahmah ding hi in ah. Nungkum October kha, na mai u miu ve ua. Ni 20, October kha ni 20, October kha 27, 1027 စစ်ဆင်ရေး hong kipat laitak un ah Sen kumpi in ah, Sen kumpi in ah, hih မြောက်ပိုင်း ညီနောင်te, Kokangte nakpi tak hong huh in ah lawhphuai mahmah in ah Mandalay khawng hong tung ding a bat laitak in ah mipil vive tawh a kiform up NUG te, NUG te, amau hih lam mah, USA khawng mah hong buai un ah, tua laitakin ah, hih galkap ngongtatte pen Sente na mai et uh ei tak ciang ah tu in ah Kawlgam gamvai khuahun luanzia pen tampi tak hong kikhel mawk hi. Tua hi tak ciangin ah, tu laitakin ah Kawlgam gamvai a sem NUG i muan mahmah NUG makaite tawh a cian pha thei i om leh, a hun om lai-in ah hih pil le siamna tawh a nei lo, hih galkap hong tatte khengin ah Kawlgam ah thu i neih theih nadingin ah, Sen gam, Sente i lungkimsak theih ding. Gentehna in ah Yakhai makaipa Buchok Thun Myat Naing bang hi leh Sente la kawi buang. Ahi hangin ah Sente in ah khakkhak leh ci-in ah, amau i India kumpite tawh Kaladan Siman kingah na thachona na kiho in ah India te i Prime Minister Modi bang pen na siam mahmah in ah, naingan i na kimawl in ah, ahi tak ciangin ah tu in ah, Buchok Thun Myat Naing in ah tua India kumpi tawh na kiho thei, Sen tawh la kiho in tua bang a a na ngah hi in, tun Yakhaite a la a la a hoih pen in ah, ei a Kawlgam bup aitang a ding NUG pen tu laitakin ah ei pine khawng a myone khat le nih i sut loh hangin ah, a NUG in ah Kawlgam sung khuapi khat ua, amau khuapi hong phut theih lo ahi tak ciangin ah, hong phut theih lo tak ciangin ah tu in ah ei mualdawn ahi thei hang i kizoppih ding kumpi om lo hi tak ciangin ah a mawkna tawh hong kibang hi. Tua hi ciangin ah Kawlgam khuahun huih nundan ah zong NUG ten kal tampi hong khial uh ahi tak ciangin ah Asian gam sawm teng bang zong Sente khut mai a om. Tua hi ciangin ah gal India kumpite i galvan teng lah hih Kawl galkapten na ngah lai uh ahi tak ciangin ah tua pen ei tampi tak zekai ta. Tua ahi tak ciangin ah hih NUG uliante a cian a pia thei om le zong piakhuai ta hi. Bangbang le hih USA gam khawng ah le Europe gam tuamtuamte ah fund ngen in ah hong om sangin ah Sen gam le India kumpi lungkimsak hen la, tua teng pan a Yunnan pine kha cih khawng, tua teng pan a hih Kokante cih khawng tawh hong kikop in ah mun khat khuapi Lashio khawng khat peuhpeuh ah, amau i NUG zumpi khat hong kihong thei le tua a kisulauhsa Tonzang ahi zong tuamtuamte tawh kizom dingin ah, amah a vang thei dingin ah, ahi zongin ah tuni in ah i gen noppi in ah Tonzang ah CNF te hong sulauh uh pen a om nai lo hi. Tuni in ah a bul mah i phuk kei leh ei mualdawn khawng a, pine khawng a, myonete ah i sulauh hangin ah bangmah kilawng zo lo ding hi. I zatote, i sangte, i kumpi nasem dingte, i vante, bang leh, tua pen i theih tek ding. Tua khit ciangin ah CNF te pen i deih lohna a hang pen a deihten zong no panmun le no innkuan sung ciang muinam na ngah kha ding uh a, ahi zongin ah mipi nong phattuampih lo ding hi. Tua ciangin ah lawmte vompi sahawmna nuai ah, ei unau teng kisial siksik kei ni, kiamtawi in ah kidodo kei ni cih pen tuni takin ah We Love Zomi Media pan nakpi takin ah hong vaikhak nuam ung. Kitelkhialh nading om kei. Tua in ah a deih lohten zong na thuak khin in ah luang le van tampi tak tua mah a la ngong tikte sa in ah CNF te tualthat Tedim Tonzang gam ah kitamzaw ahih man tua hang a kido a kihawlkhia hi. No Zosuante a panpih tengin panpih lo hi leu cin hih CNF te pen Tonzang le Tedim gam ah hong zual het lo ding hi. In ah kinang zo mahmah lel hi. Tua hi tak ciangin ah, tuni in ah ei bek hi lo, mipil misiamte tang a tuan a i hamphat nading khempeuh hong dal dente uh ahih tak ciangin ah tuni in ah ei angsung bek khualna tawh mi khem kei ni. Tuni in ah, i gam i lei ah ei Zomiten, Zogam ah zingvai i hawm theih nadingin ah ei teng kivom khat lehang tuni in ah sa pen a bak in ah kine kha ding hi. Mi saguh bawk piak makaite in ah a guh kheuh in ah a kheuh theih nawn loh tak ciangin ah, mipite lot in ah, mipite in tuihuan in ah lim la lim lopi in saguh tui dawnsak sangin ah, tua bang in ah ei le ei kamphen kikul lo Zosuan beh khat pung khat teng pen gal le san kinei lo in ah, mi sila le mi sawltakin kinei lo in ah, makai le zong laitan nei, Kawlkam Mangkam a pau le ham a siamte mah tawh kitawi sangin ah kibuild up in ah tua bangin ah, i gam lam ni. Tuni in ah CNF te pen Zogam le Zogam ah Zomite in bang hangin deih lo hiam cih leh a mi a kimudah hi kei. Tua ciang Chin ahih man a zong kimudah hi kei. Tua khit ciangin ah, amaute i a policy uh ei hong valh tum nopna uh le a pau a laite uh pen ei a te a munah koih in ah sangte hong sinsak nopna uh le hong valh tum nop man uh a kideih lo hi. Ei bek a thuak hi lo, Falam ahi zong khanglam ah i sanggamte a thuak hi. Tua hi tak ciangin ah tu laitak a, i zahpihpih CNF te a deih lo i ci a i ot ot khawng pen no na thuak ngei loh man un ah, a thuak ngei Hmar Kawl a omte zong Tedim, Konsim lam ahi zongin ah Tungzang, Tuithang, Saizang ci a a thuakte in ah tu in ah khantawn in ah i khang in ah i mangngilh khop loh ding, mala ngongtat sangin ah en luang le ban tampi tak CNF te khut kithuak zaw hi. Tua mana kideih lo hi in ah, no zong hong ki-it hi, sanggam khat hi a, ahi zongin ah CNF te sawltak in nong om uh tak ciangin ah Kawlte pau le kipelh thei lo, maluai ta masiau ta lo. Tua hanga ei pen gal le sa unau belkang kituh in ah sanggam melma in a om kha hi hang. Tua hi tak ciangin ah tuni in ah hih We Love Zomi panin ah itna thu kong gen nop pah, Zogam ah Zomite in ah CNF kideih lohna pen a mi kiho lo, a Chin kiho lo, a Pawite kiho lo. Ahi hangin ah a constitution un ah amau vompi sawm kiho, i hamphat nading a zong hong khak uh. Tua ciangin ah amaute tawh a na kihelsa i makaite ciang amau innsung i bawng khat i phattuam nading bek ngah in ah khuabup le gentehna in ah 2015 to 2020 a Tonzang gam a ZCD pate in hong zawh tak ciang a Tonzang gam khuano khuata kilampite hong hoih, zatote kingah, sangte hong khantoh mah bangin ah tua bang hunte a kideih hi in ah CNF te nuai a om leh tua bangin kingah le no a sem a makai khat le nih phattuamna bek no teng in ah muinam ngah ding, mipi in ah hamphatna khempeuh kisuk lawh ding cih i muh khol mana tuni in ah hih bang a gen hi hang. Tua hi ciangin ah Tonzang zong lotmiau ne mi hi in ah a belhtak le Tedim panin ah kiciah ding a galtai khempeuh zong kitai kizuan kik ding a nuam mahmah ding depi in ah tuni in ah Tonzang a suah lo hangin ah Naypyidaw ah NUG ten zum hong khut nai lo hi tak ciangin ah, tuni in ah CNF te khut nuai a om ci hangin ah i khasum hong pia ding kuamah kumpi nei nai lo hi tak ciangin ah mi kiangah ngen, mi kiangah zawhthawh thu tawh, thaumuk tawh tawng in ngen cih bangte dinmun ah i omna pen tuni in ah i zak dah hangin ah sing a hiang i khiat tawh Kawlgam hong kikhel lo lo a, a bul mah i lot ciangin ah NUG in ah Naypyidaw maw, Zangkong maw, Mandalay ah, Bahu ah ukna hong tut kilkel ciangin ah ei a dang teng i kisu lo leh tua teng pan ah connection mah ni a, ei a dawn teng i kisu lo hang Bahu ah central government ah NUG hong tut kei leh ei i sang i hon nading, i bengte, i zatote i hon nading bangmah hong pai thei lo ding hi. Tua ciangin ah NUG makaite zong hih USA gam le European lam, nitumna gam lamah huhna ngen hong om om uh sangin ah i naipih pen le ei Kawlgam le ASEAN gam khempeuh a control Sen le India te tawh hoihtakin mai et in ah hih galkap ngongtatte sangin ah mai et siam zaw le hang, tua le Kawlgam bup a ding ah mipi in phattuamna ngah ding hi. NUG tawh nasem khawm thei khut kilente zong tua lamah a cian hong pia un. Tuni in ah zekai nai lo hi hang. Hih galkapte in ah sauipi hong uk le North Korea mah kibang ding ahih tak ciangin ah tua seh sangin ah tuni in ah NUG tawh kipawl a nasemte, NUG te in ah tua bang central government i phuh zawh nadingin ah a kisulauh khuate Kawlen bang sauipi a sulauh napi in ah bangmah ran thei tuan lo hi. A hang pen NUG in Kawlgam sungah mi ASEAN te zong, European te zong, USA ahi zong, timat hong piu theih ning, Sen ten hong piu theih ning, hong kizop theih ning ah Kawlgam sungah en a zum nei nai lo. NUG makai teng pen gamdang bekbek ah, huih lakah khualzin le mi tungah huhna ngen bekbek ah hong om tak ciangin ah i paina pen manchet ne nanchet mak lue le a cih danin ah i tup le i tunna hong kibang lo hi. Tua i tak ciangin ah tua sangin ah Sente le Indiate lungkimsak leng Yakhai makaite kimawl dan ah Sente tawh la ahi thei tan lak sawm, India kumpi tawh la Sente in a khak le India tawh hong kizom ding Kaladan siman keng tawh a kisap teng uh India kumpi tawh hong la ding, Kawl galkapte hong do veve ding, an le tui hong a mipite a ngawlsak lo ding dinmun a na phet chuna a om mah bangin ah NUG ei zong NUG tawh kipawl khawm PDF te ei zongin ah tua bangin ah hih ni. Tua ahih manin ah Tonzang khawng a CNF te in ah panmun hong lak pen a kimawk muhdah hi lo in ah tua teng i tangthute a beisa thu ei zong tu laitak dinmun zong mailam teng i et tak ciangin ah tua teng i muh kholh manin ah a kideih lo hi in ah a galkapte la deih lo, CNF te la deih lo. Ahi zongin ah tuni ciangin ah Zomi, Zosuan, Zotate pen kual dena ka cih bang Sihzang kual ahi zong, Khuano kual ahi zong, Zo kual lamah i thuak ngei lo hang CNF te khut ma si pen galkap ma a la ngongtatte i thah a a si sangin ah kitam zaw nak hi, i supna tam zaw hi. Tua i tak ciangin ah i khuapite i sulauh ding le zong a khuapi a ei pen mipi galkap i hih leh mipite phattuam nading om maw om lo. Gentehna nungin Tedim ah Miuh teng ning ci inah, tua ciang sakhan teng ci leuleu, tun sakhan ah zong, i tengna sakhan ah zong ei om nawn lo. Ahi hangin ah Tedim ah inn kihal teng tun bangzah dollar bangzah kisum cihte tuni inah hong piaksak ding NUG inah Kawlgam sungah a central government hong lam nai lo. Tua zah khat inah en zong i mipite pia nai lo ciang ah tua innkang khempeuh pen i sum hi. Mipi galkapte in hal lo hi, tua pen za a za ticha hi. Ahi zong mipi galkapte inah tua banah mipite a haksat ning galtai nading inah i Kawlgam sungah central government kiphut nai lopi inah ei kitulmawh inah i hi hang inah i zawzi ding hong pia ding government te pen hiah USA khawngah, European country te, Japan khawngah, gambel ah Aussie khawngah om lai mawk ahih tak ciang inah tua sang inah a kizomte inah Sente le India te, Pathawi naingan yi Kawlte na cih mah banah tua thupi hi. Tua hi ciang inah CNF te a kipawlte in zong tua CNF a deih lo a i kikapnate pen no hong kimudah hi lo inah CNF te policy kido hi. Amau gamah om le kuaman do lo hi, kizom kido sawm lo hi. Tua hi tak ciang inah a thu nung thuma khinkhai siam ni. Koi kipawlna, koi kipawlna i om zong inah Zosuan Zotate hiang a mi kimudah lo, a mi ki-it, i semkhawmte ahi zong inah amau i minam hong beisak nuam uh, amau khut nuai hong koih nuam hi. Khat le nih panmun hong pia dingin a mipi hamphatna teng amau a ne ding hi, a ne khin uh hi. Malaysia UN vai zong inah na khempeuh a kimawlnate nangawn ah zong tua bangin a kihel khate deidanna tampi tak kithuk hi. Tua hi tak ciang inah Kawlgam khuahun, Kawlgam naingan yi huih nundan zong tel kawm inah, tua ciang inah Tonzang gam, Tedim gamah CNF te a kimawk deih lo hi kei, a kimawk huat hi kei, gal le saba i kineihna pen amau hong khutkhial hi. Tua hang hi no a kipawlpihte zong hong ki-it hi, hong kingai hi. I kido khak le zong no hong kido hi lo a, CNF te kido hi. Tonzang ah zong ukna nei pen CDF Tonzang in a ukna hi lo, CNF te inah Chinland Council a kipawl 18 tak inah hong sul out man a, hong dim, hong do toh man a, a kinungkik bek hi inah, a CNF te ngiat a a kilel hi zen lo. Zosuan Zotate amau vai biak a, amau khut nuai a nasemte hang tawh a kilel kha hi inah amau gam lopi ah i lelh nading zong a thu om lo hi. Tua hi tak ciang inah a kuamah peuh inah kimuhdahna le kitelkhialhnate khiam ni inah i Zogam Zodei lam ni, sa a tak a bak lianpipi i nek nop leh ei teng mah kithutuah kul hi. Saguh bawk makai khat le nih in saguh bawk kheuh in na kheuh theih nawn lo ciang mipi a guh nong lo to ciang tuihuan taleng tawh pen vitamin om nawn lo ding hi. Tua inah lawmte in aisa lo nek zol inah panmun tawh hong zol ding hi. Sawm a khat le nih hong pia ding uh a, thu kikupna khempeuh tua democracy hun sung inah DC i nget a i ngah zawh loh mah banah tua bangah om den hi. Tua hi tak ciang inah 2015 le 2020 kikal kum 5 sung bekbek inah ZCD inah Tonzang ah tampi tak hong ngah tak ciang inah tuni Tonzang khuano khualiante ah tampi tak khantohna hong omte pen kuaman im thei nawn lo hi. Tua hi tak ciang inah makai zong kuamah thanemna om mante khat le khat kimaisak inah mailamah hanciam ni. We Love Zomi inah tuni tak inah CNF te pen Zogam pan inah bang hangin Zomite in deih lo cihna thu i genna ah ei unau sung zong kimudah lo, CNF te zong kimudah lo hi. A policy uh kideih lo hi. Amaute inah hong nenniam nopna le hong lawmvat lohna uh tua teng hanga i deih lo hi cih i theih ding tuni tak message hi inah tua zah khat inah Kawlgam huih nun zong en kawm mahmah ni. Sente le India te lo inah Kawlgam kikhel zo lo dei tak ciang inah i kampau i mukpaute zong bui kilei kei zong khua ngai i cih mah banah kidawm kawm sa inah gamta ni cih teng tua teng tawh ka mong vaikhak ning. Vekpi Topan thupha hong pia hen la, Zogam Zolei ah Zomite manzing vaihawm inah Zosuan Zotate kithutuak inah pau le ham tawh kideidan lo inah, awkaih tawh kideidan lo inah, beh khat phung khat unau khat i hih tak ciang inah Pasian um tek ciang mawhna kimaisak inah mite sila le mite khutzatin om lo inah ei le ei mah kici inah ei le ei mah khut kilen inah i gamah ei le ei mah thu nei theih nading inah mimal kim Topa in ei maban ciat a thupha hong pia kim ciat in ka lungdam. kitek tua.